Järgmise Ultimaatum-seeria esindaja on uks nimega Ultimaatum Next. See on selle seeria uudistoode, maksimaalselt tehnoloogiline ja kaasaegne uks, millel kasutatakse kõiki tänapäevaseid tehnoloogiaid. Mida see siis endast kujutab? Alustame kaitseomadustest. Siin on tegemist kahe süsteemse lukuga. Mida see tähendab? Esiteks, samas korpuses on kaks erinevat lukumehhanismi, üks silindriline ja teine turvalukk. Tänu sellele saavutame luku kompaktsema paigutuse, mis näeb esteetilisem välja. Ja teiseks, samuti väga oluline turvalisuse tagamiseks, see on 4. maksimaalne sissemurdmiskindluse klass. Sellise uksega olete nagu vana jumala selja taga. Luku erinevus seisneb veel selles, et siin on ümberkodeerimise võimalus. Mida see tähendab? Algselt, kui saate selle ukse, on see seadistatud universaalsele ehitusvõtmele. Aga kui teie korteris toimub remont, saate anda võtme meistrile, kes teie korteris remonti teevad. Kui remont saab tehtud, võtate juba lahti võtmete põhikomplekti, see on pakitud raami sisse koos plommiga. Tähendab seda, et ainult teie saate ligipääsu nendele võtmetele. Väga lihtsalt saate kodeerida luku ringi ja mitte keegi peale teie ei oma ligipääsu võtmete põhikomplektile. See tagab lisaturvalisuse ja kindluse ja teie vara on väga kindlalt kaitstud. See oli siis põhimehhanismi osas. Ja mis veel? Need on lukustuspunktid. Siin asuvad peamised ukseriivid. Ja lisaks ukse alumisele ja ülemisele osale asuvad lisadeviaatorid, mis fikseerivad oluliselt paremini ukse lehe ja raami. Seetõttu jääb uks kindlalt paigale, isegi kõige leidlikuma sissemurdmise katsel. Teie kodu jääb kurjategijate eest kaitstuks. Konstruktsiooni osa. Siin kasutatakse külmvaltsitud terast. See on väga tugev ja vastupidav materjal, tänu millele saame väga tugeva ja vastupidava ukse konstruktsiooni. See omakorda tähendab, et uks hakkab maksimaalse funktsionaalsusega täitma oma kohustusi ja takistab kindlalt sissepääsu kõrvalistele isikutele. Karkassi konstruktsioon. Mida see tähendab? See tähendab, et ukse sisse on integreeritud tugevdatud raam. Siin on vertikaalsed tugevdusplaadid kogu ukse kõrgusel, lisaks luku ja hingede osas. Üks tugevdusplaat asub keskel, lisaks veel horisontaalsed plaadid. Kõik ikka selleks, et uks peaks maksimaalselt sissemurdmisele vastu ja samal ajal ka maja enda konstruktsioonid ei muutuks. Tingimusel, kui paigaldasite ukse uus elamusse, uus maja üldjuhul vajub, kuid antud uks hoiab oma vormi ja nii saate kogeda ainult positiivseid emotsioone sellise ukse kasutamisel. Veel turvalisuse seisukohast, millele pööraksime teie tähelepanu. Graniitbetoonplaat, mis asub siin luku osas. See kaitseb lukku kõrvaliste tegurite eest, mis viib omakorda selleni, et kui kurjategijad proovivad lukku välja puurida, siis nendel see ei õnnestu, sest ukse sisemuses on peidetud lisakaitse. Kõik see süsteem, mida ma olen teile praegust tutvustanud, viib Ultimaatum Next seeria täiesti uuele tasemele. Need uksed on orienteeritud teie turvalisusele. Ultimaatum Next uksel on kõik vajalikud omadused, mis tagavad teile mugava olemise teie korteris. Pean siin silmas heli ja soojusisolatsiooni. Sellel uksel on mitmekihiline sisu. See on maksimaalse tihedusega mineraalplaat, isolooonikiht ehk vahustatud polüteleen ja vahustatud penofooolikiht. Materjal, mis on sarnane isoloonile ja omab ühel küljel metallfooliumi kihti. Milleks on see kiht vajalik? Selleks, et peegeldada soojust, mis tahab üldjuhul väljuda teie korterist. Suunates selle siis sisse tagasi. Selline materjali kooslus tagab neid samu omadusi, mis on võimalik soojuse säilitamiseks teie kodus. Olgu teil korter, sest see uks on mõeldud just korterisse. Soojus ikkagi väga tähtis. Kui korteris on soe, siis on ka mugav,
ja tekivad positiivsed emotsioonid. See oli siis täite ehk sisu vaatenurgast. Tihendite osas on samuti millest rääkida. See on kolmekontuuriline uks ja siin on ka 3 lukustuse kohta. See tähendab ka 3 tihendite kontuuri. Siin on kummi- ja magnettihendid ning veel üks asub ukseraamil. Kuul on tihend, mida toodetakse Saksamaal. Täpselt samasugused tihendid on kasutusel ka premium-klassi autodes. Tõepoolest, Ultimatum Next uks on samuti premium-klassi toode. Tunnetate seda, kui olete soetanud just sellise ukse ja paigaldanud selle oma korterisse. Mugavus ja hubasus on teile garanteeritud. Erilist tähelepanu on pööratud Ultimatum Next uste juures disainile. Antud mudeli jaoks sai välja töötatud 5 erinevat mustrikollektsiooni. On nii klassikalised kui ka kaasaegsed trendikad mustrid. Sellepärast igaüks saab valida just sellise disaini, mis sobitub tema korteriga. Juhiksin tähelepanu veel sellele, et Ultimatum Next uksed on alati kahepoolse dekoratiivviimistlusega. MDF-paneelid on välisel kui ka sisemisel küljel. Seetõttu saate valida ise disaini, ei pea just olema mõlemad küljed ühesugused. Antud näidisel näeme sellist lakoonilist ranget teostust, mis vastab loft-stiilile. On rõhutatud betoonvärviga. Kui vaatame ust seestpoolt, näeme, et siin on selline huvitav ebatavaline muster, mis sobitub kaasaegsesse ja julgesse interjööri. Seejuures hele värv rõhutab joonte voolavust ja ebakorrapärasust. Ja tekibki selline huvitav teostus, huvitav lahendus. Lisaks ainult Ultimatum Next ustel on suurepärane funktsioon, mis seisneb selles, et välis- ja sisekülje paneele saab kasutusaja jooksul välja vahetada. Selle mudeli uks on valmis muutuma koos teiega. Täna on teil üks interjöör ja üks meeleolu, kuid aeg möödub ja te ihkate kindlasti midagi uut. Siinkohal ei pea te vahetama tervet ust. Saate alati tellida meie salongis uue paneeli ja kergesti selle siia paigaldada. Minimaalsete kuludega saavutate maksimaalselt soovitud tulemuse. Oleme seda kõike teie jaoks arvestanud. See on ju imetore, eks ole? Järgmisena juhiksin teie tähelepanu sellele, milline näeb välja uks väljaspoolt. Uksel on dekoratiivne kaitsepaneel ning selle ümber metallist raam. Sellised aktsendid on tänapäeval väga populaarsed ja nõutud just Euroopas. Meie oma disainbürooga oleme hoolikalt kursis kaasaegsete trendidega ja edukalt realiseerime need oma toodangus. Lõpetuseks tahaksin mainida veel ühte eripära, mis eristab Ultimatum Next ukse kõigist ülejäänust teistest. See on lukusüsteemi valikuvõimalus. Siin on paigaldatud kodumaise toodangu 2-süsteemne lukk, milles on silindriline ja turvalukusüsteem, aga võib paigaldada ka Itaalia luku Multilock Omega, mis sisaldab silindrilist ja rootormehhanismi. Rootormehhanismid on tänapäeval kõige kaasaegsemad ja tehnoloogilisemad ja kõige vastupidavamad kõigi sissemurdmiste katsete eest. Konkreetse lukuga tõuseb teie Ultimatum Next uks järgmisele turvatasemele. Lisaks on sellel lukul väga sujuv võtmekäik. Võtme pööramisel kogete kõige positiivsemaid emotsioone, et valisite just õige ukse.